asuka bayaziphambanisa nje aba bacinga mna nexesha laloo nto leyo kuninto abaxelela uba ijani is not for everyone. It's okay not to like this shit for nina ndikhontswempo mna ekugqibeleni. Andiyo-public figure, andiyo-comedian, andiyo-influencer, andingeyo-celebrity. Ndiyijali ithanda uhlalela apha ithetha ububhanxa bayo nefowuni yayo relate ongarelatiyo. It's cool for nini. Understand uba wena uspecial ngantoni into ocaba sawulala singatyanga ngenxaba singathandwa nguwe. Zange nabantswem nakulawe yoplita mosina because zange ndayi-understand nalaa nto bafuneka ndiconvince umntu uba makandithande. Nakule content sinjalo kasibiza sigxothi sihamba nabahamba abangahambiyo barayithi tsek niwoku nje ububhanxa for nini umntu akazi-understand naxa ngayo-target market. Kuyafana nje nalaa nto uba ubuzigomba usifuba ngento azizuya kuloo pati ube ungamenywanga nomenywa ke phofu. Laa pati ne-guest list yayo awukho wena. Mna sizonxiba impahla enobuso benye indoda kutsho oyakho igcwalisa ubuso ngo-KFC onobuso bexhego lengamlala ngapha eAmerika. But ke asikho lapho namhlanje guys. Jini cinga fanele uladuma uyaqumba naxa ikeshiya ipeya i-5K ngenyanga ingasi-afodi iskipa sikamaxhosa se-8K. Suka kabalwanga nobala laa mntu lo abengeyo-target market at all. Laa brand ine-target market hayo engayikhweshiniyo noyikhweshini i-price point. Ubungubani ke wena ujingisa imibimbi kwabafacebook ukhala ngelona dura ngamaxhosa. But ke wethu guys kusemhlabeni apha maniyazi umntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as uba yena ehappy ngesiqu sakhe.